Šukar alen amen sarani nevi pjenge edicija pe romani čhib. Ano palune 24 orja testirisale 1559 mostre, kote rezultisale 596 neve infektime džene kovid-19. Javer inde dživdipe pandž džene, numa i sasljardile 136 džene. Ačhoven amenca vaš te informingjoven maj bukle. Ek šeruno e PDK-esko Kadri Veseli avdive iklilo pe ora 15 angli specijalizime ofisije e specijalune kriseljinako ano Hag. I džune divese eks presidenti Hašim Thači iklilo angli specijaluni kriseljin kote deklarisalo o bibango ano sa ahtavdi aktakuzako kolenca astargjona. Injo eks avazdenutno e Učkesko Jakup Krasniči deklarisalo bibango ani drabardi aktakuza ani leski angluni krisipaski seanca. Dženo kotaro formirutne UÇK-esko Džavit Haliti vakergja ani jekh intervista vašo RTK kaj dži akana na lelja kharipe kotare specijaluni kriseljin, numa isi to gatisarno te respodinel te sine kaj akava ovela. Talo šeruno e PDK-esko Džavit Haliti demantingja nevipe jekhe albanijake medijako te ov si ton khardo sarundrimo kotare specijaluni kriseljin. Ma na kharde nijekh taj na džukerava te kharen man. Mangava te kerav čaljarnen odola kola ovena bahtale vaš akava nevipe, te vakerav kaj nane ton čaljarno. Haliti o peripe vaš e Kosova khargja programi e violencake badžakengo vašo liderja Učkeske. Ano nanipe e kvorumesko phiravlilo bešipe e sombešipaske komisijako vašo stabilizipe asociipe Evropaki Unijako Kosova, kova dikhljardilo te adikergjol avdive. Ano nanipe kvorumesko phiravdilo bešipe e sombešipeske komisijako vašo stabilizipe asociipe Evropaki Unijako Kosova, kova dikhljardilo te adikergjol avdive. Šeruno akale komisijako Arben Gaši respodingja nanipe deputetjengo kola infektisale kovidea, numa i vakergja kaj si ton na respodime nanipe deputetjengo kola nane ton infektime. Ano avdivuno bešipe sine dikhljado nacionaluno programi vašo implementipe lekanipasko stabilizipe asociipe 2020-2024. Šeruno ministri Abdullah Hoti avdive lelja kotor ano Sofijako samiti, thana e ratorigune Balkanesko šov, kova si to phiravipe Berlineske procesesko. Prekalo raipe teme samiteski i sine jekhuno trego rajonaluno sar katalizatori direktuno ano trego Evropaki Unijako. Sar sebepi e pandemijako bešipe ka ovel virtualuno te Kosovaki Republika ka lel kotor prekali jekhuni baza. Ano Sofijako samiti ka lel kotor Germanijako kancelara Angela Merkel, Francako prezidenti Emmanuel Macron, komisioneri Evropaki Unijako vašo kojšune leripja taj bukhljaripe, taj javer džene Evropaki Unijake, vakergjola ani komunikacija. Jekh vaktuni prezidenta e Kosovaki Vjosa Osmani adžukergja ano bešipe e sastipaske ministre Armen Zemaj, kova si to amaljimo kotaro direktori e Nacionalne sastipaske institutesko Naser Ramadani. Presidenca pendžargja kaj ano bešipe diskutisali aktualuni situacija ani umale pandemijake menadžipeski kovid-19, sar ini šajipe institucionalune koordinipasko. Jekh vaktuni prezidenta Osmani vakergja kaj si ton manglardo koordinipe e sastipaske ministreako ano vakti e sastipaske emerdžencako, baerindoj godžalipe taj respektindoj maksimalune mase garavipaske mamujo kovid-19. Oj mothavgja gatisaripe vaš te garavel sastipaski ministri ano pere phiravipja kola si len resipe nakhavipe e rezultatjengo kotar e pandemija. Ko maškar vakti ministri Zemaj pendžargja jekhe vaktune prezidenta vašo mase antikovid. Anglo pendžarindo e kategorizimi e komunenge prekalo gendo infektime e thanutnengo. Oj vakergja ko decisipe ministriako ka ovel ano phanglipe situacijako ano tereni. Phiravgjola trendi e bajaripasko infektime dženengo e kovid-19. Gendo e aktivune ovipjengo reslja 7798. Ko maškar vakti kosovaki policija pendžargja kaj trujalo 24 palune orja čhivdile 938 pokipaske tikete, vaš o narespektipe krisesko mamujo bukljaripe te ačhavipe e COVID-19. Sastipasko ministri Armen Zemaj rodingja rigorozune implementipje e masengo, anglo pendžargja neve mase kola adžukergjona te miratingjon ano rajpasko bešipe. Birajpkani organizacija Nevo koncepti phiravla te phiravel poro projekti kote ažutinla e romane dženen vaš te bukljaren pere zanatija, thaj buti e DIP-a i mangljarde haljetjengo. Em, gendinava kaj hari but kadoj kontributi ini phanglo e politikenca kola phangjona e romane komunitete, thaj strategija vaš integracija e romane komuniteteske, thaj ini sa o politike kola si tone guvernake, thaj ini e komunake vaš amenge. Nevo koncepti si to but čalarno kale dromeste, em sako akeja buti si to jekh tiknoro kontributi, kova e maj e familijenge lačharlo lengi situacija. Resmoni, šaj te džana kobar džena leran, kobar familija leran haletija, em kobar džena i ton ano procesi. Dži anka, akava si to adive ulagjan 11 familija. Sar startimo e projekti, em gendinava kaj dži po agore bešesko pana neko trin, dži štar familije ka ulava, okola javera ačhona okole bešeske. Odova so o projekti sine le res, si to ini te dol haljetija, numa ini te arakhol buti e romane komunitet, vaš bi bak e pandemija kergja poro, em amen naj te reslam te realizina but, te čhiva e manušen po bukja, ama ine kale dromija te osigurajna olenge inventari vaš te keren buti, hari but dingjam kontributi. Ini o projekti dendo ini o Nevo koncepti. Sar vakerde o romane džene kola viđainde akala haljetija kotar e birajpkani organizacija Nevo koncepti, ka ažutinel olen vaš te šrden tikne biznesija sar zanati, vaš e egzistencija e dživdipaski. Ali, kobar sian čalarde, adive leran disave haletija, em kobar ka pomuškaren tumen ano avipe, ano tumaro buti? But ka pomuškaren ma, mislim, but čalarno, hajde kere kalenda kaj kerde ka, kaj dende me ka haletija, se na sine amen mogućnost te kera ka haletija, te kera buti. I 10 evro, 20 evro te nikala amare familijake, mislim, but čalarno. So lelan ano haletija? Lelum burmašina, lelum hilti, šlajferica, lelum motorka kaj čhinena kašta, kaj ka daj buti privatno nikjola, kera daj buti, kaj ka ta dikara familija. Mangla pe firma te putaren me, a na, na? Na, baš mange na, se nane amen sa te putara, amen odeja firma već, kaj ka privatno te kera buti, te phaga daj betoni, daj čhika, daj kaj ka. Tumen pindžarena o dizuna kate em čingarena te keren buti? Po, čingarena ma te kera buti, kaj ka kera daj buti. So te vakara. Nane po but već, elhamdulillah, šukar. But, but na i etra, nego but. Mislim, čalardo, majka, so te phena tuke, šukar, nane čhavale. Me kera buti olenca ka kera. Em, pakja mo jašamako. Akava proekti vaš o ažutipe romane dženengo, vaš o šrdipe pere tikne bukjengo vaj biznisjengo, ka phiragjol pandar ko romane familije ano avuno berš. Avdivuno sama ano maj baro kotor e divesko sine phanglo sama i kote diveski temperatura resle dži pe 9 gradija Celzusija. Numini tahar adžukergjola te ovel phanglo sama i kote diveski temperatura ka resel kotro 9 dži pe 11 gradija Celzusija ano maškare divesko. Akava sine sa so agatisargjan vaš i nevi pjenge edicija pe romani čhib.